Czyszczenie filtru Honeywella. Prosta rzecz, ale można popełnić kilka błędów. Zapraszam do oglądania. Tak wygląda zazwyczaj zamontowany filtr Honeywella. Będzie nam potrzebny kluczyk do odkręcania filtra oraz coś do podstawienia pod filtr, żeby nam woda na ziemię nie poleciała. Ten poradnik będzie dotyczył zarówno samego filtra, jak i filtra ze zintegrowanym reduktorem ciśnienia. Na filmie pokażę Wam, jak to zrobić z filtrem, który ma w sobie wbudowany od razu regulator ciśnienia. Możemy na dwa sposoby wyczyścić taki filtr. Pierwszy sposób to jest takie przepłukanie zgrubne i czasami to wystarczy. Natomiast jeżeli to nie pomoże i dalej filtr będzie wyglądał na brudny, będzie trzeba go wtedy rozebrać i to też pokażę na filmie. Także w pierwszej kolejności spróbujemy go przepłukać po prostu strumieniem wody. Podstawiamy sobie naczynie pod filtr. Zakręcamy dopływ zimnej wody z prawej strony bądź z lewej, ale dopływ generalnie do reduktora czy też filtra. Odkręcamy na dole mały zaworek i później, mając podstawione naczynie, odkręcamy główny zawór wody. I w ten sposób możemy sobie częściowo przepłukać filtr. Natomiast gdy tego osadu jest dużo, trzeba będzie go rozkręcić. I tutaj najlepiej sobie zamknąć obydwa zawory, zarówno przed filtrem, jak i za filtrem. I w zależności, czy jest on mocno zakręcony, czy też nie, powinna wystarczyć sama ręka, żeby go odkręcić, ale jeśli by się nie udało, no to korzystamy wtedy z dedykowanego klucza do filtrów. Powinien być dostarczony w zestawie wraz z filtrem. Jak już mamy wyciągnięty korpus filtra, w środku jest wkład filtrujący, no i jego trzeba wziąć pod wodę. Tu jest akurat problem taki, że tą wodę warto byłoby sobie przygotować wcześniej w jakimś naczyniu. Mi się udało jeszcze wypłukać w tej wodzie, która została w obiegu, ale jej nie będzie za dużo, no bo musieliśmy sobie odciąć wodę na budynek. Jak widać, trochę syfu z niego wylatuje. Nie był on strasznie brudny, ale warto taką czynność raz na jakiś czas przeprowadzić. Jak już mamy go wyczyszczony, to idziemy z powrotem do korpusu. I teraz bardzo ważna rzecz. Cały korpus ten przeźroczysty jest uszczelniony za pomocą o-ringa, który lubi zostać w środku mosiężnej części. Jeżeli byśmy tak teraz po prostu skręcili jedno z drugim, to albo się dobrze ułoży, albo i nie, ale jest spora szansa, że się źle ułoży, o-ring się podwinie, przetnie się i będzie nam kapało z tego filtra, więc bardzo ważne jest, żeby przed złożeniem z powrotem filtra wyciągnąć o-ring. On może tam mocniej siedzieć i jego trzeba umiejscowić na wycięciu w tym przeźroczystym korpusie. Dzięki temu unikniemy przycięcia o-ringu i wszystko będzie szczelne. Tu jeszcze jedna rzecz. Taki o-ring warto posmarować albo smarem specjalnym do o-ringów, albo po prostu wazeliną techniczną. W sumie cokolwiek, żeby nadać poślizgowi w trakcie wkręcania. Ja tutaj mam taki specjalny do armatury, natomiast wazelina techniczna też będzie ok. Następnie wkład do środka. On powinien tam znaleźć swoje miejsce. I teraz możemy z powrotem skręcać. Ja to robię jedną ręką, więc trafienie na gwint nie jest takie proste. Natomiast powinno to bardzo delikatnie się wkręcać w momencie, kiedy mamy posmarowane. I powinno być też szczelne nawet po lekkim dokręceniu ręką. Znaczy lekkim w sensie takim, że do oporu wyczuwalnego
I tyle powinno wystarczyć, nawet bez używania specjalnego klucza. Odkręcamy zaworem. Jeden. Drugi. I filtr jest złożony z powrotem. Taka uwaga jeszcze, która wyszła mi w trakcie. Jeżeli by się ręką nie udało odkręcić filtra, to żeby założyć tę specjalną rączkę, specjalny klucz, trzeba mieć wszystko już pozakręcane i otworzony ten dolny zaworek. Bo niestety w inny sposób nie wchodzi ta rączka. I dopiero wtedy można albo dokręcić, albo odkręcić. Także odkręcanie, dokręcanie za pomocą klucza tylko w momencie, kiedy mamy dolny zawór spustowy odkręcony, czyli musimy mieć w zasadzie wszystkie zawory pozakręcone. No i tyle.